Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siak ni Mr. Lonely. Ti pagayamyo a patinayon a malmalday. Ngem ammok, saan laeng a siak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkuana ti panagliday. Nagduduma a paspasamak. Nagduduma a pakaigapuan. Ngem mamatiak nga iti let-ang ni liday, adda met masirmata a ragsak. Nangruna no adda gundaway a mangyebkas iti liday a mangsalsallukob kenka. Awisenkayo ngarud a makipaset iti daytoy a programa tapno inkay yebkas ti an-anek-ekanyo ket agbalinda nga ulidan kadagiti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Linda a dinan inlanad ti addressna. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely." Ilingeddak latta koman iti nagan a Linda. Nalabit nga addan naidramaayo a kas iti padasko, ngem sapay la koma ta mapili met latta a maidrama daytoy pakasaritaak. Maysaak a polio victim, ket nalabit a ti kasasaadko ti makagapu no apay nga adu dagiti banag a kaamakko. Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Linda ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Linda, anak, addan ni Orly, ur-urayennaka. Kasta kadi, nanang? Apag-isu ta nakasukatak metten. Talaga nga ammon ni Orly no ania nga oras nga umaynaka sukonen ditoy balay. Saan laeng a ti oras ti panangsukonna kaniak ditoy balay ti kabisadona, nanang. Uray ti panangsukonna kaniak idiay puestok iti malem, ammonan. Nataer ni Orly, saan kadi, anakko? Ha? Sangka ibagana kaniak a nakapimpintaska kano. Ania? Wen, Linda. Makadamdamagak ngarud no agkursunada kenka. Ay, dakayo met, nanang. Kasano koma nga agkursunada ni Orly iti maysa a saan a makapagna iti nasayaat? Ani, ania koma nga iti dakesna no saanka a makapagna iti nasayaat? Saan a tubeng ti panagbalinmo a polio victim tapno saanka nga agragsak, anakko. Basta, nanang. Saanak a mamati nga adda agayat kaniak, gapu ta ababa ti maysa a sakak. Oh, adda ita, Linda. Nakadanontan ditoy computer shopmo ditoy sentro. Mabiit lang, ha? Alalayanka a dumsaan. Ay, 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 saanen, Orly. Kabaelak. Ha? Dika maladaw inton malem, a. Ammom met no ania nga oras ti panagsera ti computer shopko. Apag-isu, katapusan ita. Inton malemkonton nga ited ti bayadko iti panangiser-servicemo kaniak. Sika ketdi met, Linda. Awan aniamanna kaniak, nga uray no saanka pay la nga agbayad. Ay, saan a. Ti saritaanta, kinsenas katapusan nga itedko ti bayad iti panangiser-servicemo kaniak. Isu a masapul nga agbayadak inton malem. Ala, sika ti makaammo, Linda. O, sige, mapanakon. Sige, agannadka, Orly. Linda, nalpaskon nga impagna ti renewal permit ti computer shopmo. Addaytaka manen, Nelly. Ania ammo nga ibagbagam? Agpartnerta iti daytoy a negosio. Duata nga agtagikua iti daytoy. Wen a, ngem dakdakkel ti kuartam idi imbangonta daytoy, Linda. Dakdakkel ti karbengam ngem iti siak. Ay, diak kayat ti kasta, Nelly. Aggayyemta. Ket kas iti nakunakon, duata a nangirugi iti daytoy a negosio. Isu a kukuata daytoy. Isu a diak kayat nga ibagbagam a siak laeng ti akinkukua iti daytoy a negosio, ha? Ala man laengen. Ne, mabiit laeng. Adda simrek a customer. Wow! Guapo, ah! Ala ngarud, asikasuemon. Sikan ti makaammo no sadino a banda ti pagkomputeranna. Linda, anak, adda kadi parikut? Apay a saanka a matagtagari? Awan aniamanna daytoy, Nanang. Didak lattan ikaskaso. Kasano a dika ikaskaso a kunam ngay? Ket kasta met a nakaul-ulimekka. Aniat' mapaspasamak kenka aya? Adda la pampanunotek maipapan iti negosiomi ken ni Nelly, Nanang. Apay, anakko? Adda parikut iti computer shopyo idiay sentro? Umad-adu ngaminen ti sukimi nga agkom-computer idiay. Masansan a mapunno ti puestomi. Kasta kadi. Ania ngarud ti pampanunotem a kunam? Kayatko a kasarita ti akinkukua iti ab-abanganmi idiay sentro, Nanang. Nagserra ngamin diay kaabaymi a negosio. I-extend-ko koma ti computer shop. O, di kasaritam, anakko. Saankan nga agtaktak pay. Saanka met siguro a marigatan. Ta mamatiak nga iprioridadnaka ti akinkukua iti ab-abangam. Madama gayamen ti pannakaaramid ti extension ti computer shopyo, Nelly. Ngem operational kayo latta, a? Wen, Donnie, nakapagsarita ngaminen da Linda ken ti akinkukua iti pasdek. Ammom, bilibak kadakayo iti gayyemmo. Napigsa daytoy businessyo. Ay na, kinapudnona, ni Linda met laeng ket akinkukua iti daytoy. Bale, amok ni Linda a gayyemko. Ngem saan a kasta ti pangkitkitaanna kenka. Ta para kenkuana, agpartner kayo iti daytoy a negosio. Ay na, mano met laengen nga iti kuartak iti daytoy a negosio. Talaga, Nelly. Linda, apag-isu, addaka gayamen. Naimbag nga orasmo, Linda. Kasta met, sir. Naimbag nga orasyo. Ay, unayen dayta, Linda. Dinak koma metten awagan iti sir. Nabayagen a sukidak ditoy computer shopyo. Ha? Wen met ngamin, Linda. Mabiit laeng a, ta ne, adda simrek a customer. Mabiit laeng. Sir Donnie, ag-computer kayo kadi? Kinapudnona, Linda, nalpasakon iti inaramidko ditoy computer shopyo. Nakabayadak metten. Nakisarsaritaak laeng ken ni Nelly tapno maurayka. Ha? Pasensiakan iti naibagak, Linda. Sapay la koma ta dinak kagura. Sir Donnie? Oh, addaytaka manen. Dinak koman awagan iti sir. Donnie koma lattan. Pangngaasim, Linda. Naimbag man ta nakapasiar kayo, Uncle. Kumusta kayo? Mailiwak met kadakayo ken ni Manang, kaanakan. Ammok a marigatan kayo a mangsarungkar kaniak idiay lugartayo. Nangruna ket makumikomka iti negosiom. Medyo, Uncle. Diak ngamin kayat a mabaybay-an ti negosiomi iti gayyemko. Ammoyo met a daydiay laeng ti pangal-alaanmi iti pagbibiagmi ken ni Nanang. Nadur-as kanon diay negosiom kuna ti inam, kaanakan. Ah? Talaga kano ngamin a nagagetka. Ni Uncle a talaga, ti la ibagbagana. Agpayso amin nga imbaga ni nanangmo. Nagagetka ngamin a talaga, kaanakan. Kaano met ngay a makikallaysaka, kaanakan? Ha? Uncle? Nasurokan a 30 ti tawenmo. Ti nasayaat, Uncle. Mangalak iti meriendatayo. Mabiit laeng. Sapay la koma ta patgam ti awisko, Linda. Kunam met nga awan ti kaayan-ayatmo. Isu nga awan met siguro ti agunget no awisenka. Donnie, awan ngamin ti agbantay ditoy computer shop. Ay na, friend. Addaak nga agbantay ditoy. Dika agdanag. Ha? Oh, adda ita gayam ni Nelly. Adda met gayam. Awan met siguro ti rason tapno dinak patgan iti awisko. Mabalin kadi, Linda? Linda, friend. Alan, saan a bale ta addaak met nga agbantay ditoy computer shop. Isu nga awan ti pagdanagam. Donnie, apay a ditoy pay ti nangawisam kaniak? Nangina ditoy? Para laeng kadagiti espesial a tao daytoy a restaurant. Espesialka kaniak, Linda. Isu nga addata ditoy. Ha? Nabayagen a sukidak iti computer shopyo. Saan a mailibak kenka dayta. Donnie. Malagipko pay iti naminsan. Napanak nag-computer idiay shopyo. Nga imetko pay ti laptopko. Nalaus ti ellek idi ni Nelly. Ha? Oh, makita? Makaisemka met laeng iti impalagipko. Masdaawak met kenka, Donnie. Adda met laptopmo. Ngem no apay a masapul pay a mapanka iti computer shop? Adda met dagiti wireless nga internet ita. Imposible nga awan ti kasdi nga ar-aramatem. Sika ti gapuna, Linda. Ha? Dayta ti agpayso. Sika ti gapuna no apay a masansan nga addaak iti computer shopyo. Donnie. Ay-ayatenka ngamin. Ket makumkumpleto ti aldawko no makitkitaka. Ania? Dayta ti agpayso. Ket ammom kadi nga aglaplapusanan ti kinaragsakko ita gapu ta kakuyogka ditoy restaurant? Sapay la koma ta dinak guraen iti impudnok kenka, Linda. Ket tapno pormal ti panagaremko kenka, dinak koma lapdan a mangsarungkar kenka idiay balayyo. Linda, pangngaasim. Palubosannakon nga agawid. Rumbeng koma nga itay pay a nakaawidak. Ngem pinilitnak met latta a sumurot ditoy balayyo. Pangngaasim, Nelly. Dika pay pumanaw. Adda pay la ditoy ni Donnie. Isu ngarud a pumanawakon tapno makapagsaritakayo. Kasano ngay a makapagsarita-kayo no Pangngaasim, dika pay pumanaw. Ania? Ditoyka pay laeng. Dika pay pumanaw. Amangan no saankanton nga agpaservice kaniak, Linda? Ha? Apay met, Orly? Wen a, ta kanayon met ngaminen nga adda idiay balayyo ti dekotse a mangsarsarungkar kenka. Ha? Aklonek nga adda imonko, Linda. Ha? Apay koma nga agimonka met, Orly? Gapu ta agayatak met kenka. Ay na, Orly, mabalin kadi? Ti panagmanehom iti tricycle ti intunarem. Saan a ti la ibagbagam, amangan no madisgrasiata. Ammom, Linda, anak, kayatko ni Donnie nga agbalin a manugang. Nanang. Wen, anakko, nasingpet ni Donnie. Ket mariknak a napudno kenka. Ladingitek, Nanang, ngem saankayo koma a mangnamnama. Ania ti kayatmo a sawen? Saan a matungpal ti aniaman a namnamaenyo, ta diak la mamati a napudno kaniak ni Donnie. Ania? Ngem, anak, napasnek ni Donnie iti panagayatna kenka. Dandani rinabii nga umayna kasarungkaran. Panagkunayo kadi, Nanang? Seriosoen ni Donnie ti kas kaniak? Ania ti kayatmo a sawen? Napulioak, Nanang. Isu a saan a limpio ti pannagnak. Ababa ti maysa a sakak. Imposible a dinakto ibain ni Donnie. Linda. Isu a ladingitek, Nanang. Diak mamati a napudno kaniak ni Donnie. Kunak la ketdin no dimo patgen ti awisko nga umayta iti daytoy a lugar. Nagpintas ditoy, saan kadi? Malaksid a presko ti angin. Nagpintas a buyaen ti mangliwengliweng a taaw. Simmurotak kenka ditoy, Donnie. Ta talaga a kayatka met a makasarita iti nalapat. Linda. Kayatko a kiddawen kenka a sapay la koma ta daytoyen ti maudi a panagkita ken panagsaritata. Ania? Ngem apay? Iti ania a gapu? Kunak man no mangrugin a mabukel ti nasaysayaat pay a linnangenta. Kunak no dandanin aklonem ti panagayatko kenka. Ladingitek. Ngem saanak a mamati a napudnoka kaniak. Ania? Kasano a nakunam a saanak a napudno kenka, Linda? Gapu ta adda pakapilawak. Kitaennak a naimbag. Maysaak a polio victim. Saan a limpio ti pannagnak. Idinto ta sika, malaksid a nataer ken professional ka, adda kabaelam iti biag. Kasano koma a mamatiak a napudnoka kaniak? Gapu laeng iti pakapilawam. Gapu laeng ta agduma ti estadoda iti biag. Pagarupemon a saan a napudno ti intensionko kenka. Nagrabaw dayta a rasonmo, Linda. Kabaelak nga aklonen ti kinapudno. Pangaasim koma ta dinakon allilawen pay. Imposible a dinakto ibain. Imposible nga ay-ayatennak. Isu a maudin daytoy a panagsaritata. Talaga gayam a nagrabaw ti pannakaam-ammom kaniak, Linda. Naglaka a kinennkannak. Naglaka a hinusgaam ti panagayatko kenka. Donnie. Makitak kadagiti matam. Maisupadi ti ibagbagam iti marikriknam. Ngem raemek ti desisionmo. Isuna laeng, ta sakbay nga itulodka, kayatko nga ibalikas iti maudi a gundaway. Sika laeng ti babai nga inayatko iti laksid ti ibagbagam a pakapilawam. Sika laeng. Nariknak ti kinapudno daydi insawang ni Donnie. Nangruna unayen ti kinunana a siak laeng ti inayatna, Mr. Lonely. Kayatko nga ibabawi amin dagiti imbagak, ngem nagbainakon. Isu a diakon nagtimtimek agingga a naitulodnak. Daydi metten ti naudi a panagkita ken panagsaritami ken ni Donnie. Agingga a nadamagko laengen a pimmusay ni Donnie gapu iti aksidente. Agtawenak itan iti 50, ket diak met nakiasawan. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayammo, Linda. Umuna iti amin, agyamankami kenka, pagayam a Linda, gapu iti panangibinglaymo iti pakasaritaam. Iti nagan ni Ayat, agpapada ti amin, pagayamko. Uray ania pay ti estadom iti biag, wenno uray ania pay ti langam. Saan nga agbalin a tubeng dayta tapno dikan agragsak. Ngamin, datdatlag ni Ayat. Ket iti kanito a nariknam dayta, narigatmonto a lapdan. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Linda a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ferdinand Feria, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.